flashlight, kandela, lighter o posporo, whistle o pito, portable radio, y extra batteries. Siyempre, no olbida kunnal dituyu manga importante dokumento. Asigura ki in STI mu ha adentro dal dituyu bag. Prepara ta amen kunnal dituyu raincoat y botas. Pero panyera, pwede ba ta amin i-include sleeping bags, y manta, pati ta amin manga kamisa? Si, basta asigura lang tu ki hinda gayud biyan pesau dituyu bag. Para libyano lang si ay karga yatu. Ah, sige. Preparaya ta amin kun el dimiyu go bag. Kay mas bueno kel kumpiyansa kita kay iyaprepara kita. Kontra iyasusta kita, liga na ora kay palta di atun preparasyon. Since 1948, the good news of Jesus Christ goes out to Filipinos across the islands and around the world. FEBC Philippines, until all have heard. Didtu sa DXAS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa, kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita. kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku hi Tumubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa, minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa, minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 48 minit ha maynaat ini. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Buenos dias, Syudad Zamboanga na 98 barangay, 98 barangay, no? Aki na Syudad de Zamboanga. Maayung adlaw, maayung buntag sa tanan, sa inyung tanan, manga kabarangay. Maunu-unu kamu isab, manga tuwan, manga dayang, ha pitsa 7. Oo, ha bulan na July, no? Oo, yan. Kamusta isab, marayaw malingkat adlaw pa katan-katan, no? Pa manga kamaumaasan, siyempre pa manga kataymanghuran, no? Lapay isab in Siyempre, kanda ama', kanda ina', amun ha katan isab, ha, nagdurungug ini naka-monitor isab ha program biya' yaun, no? Siyempre, manga kabarangay, yari isab in ha lawm sin hangka Jammy Bantunga yaun, ini aku isab in umabay umiban kaniyu. Iban siyempre, no, pa manga kabarangay ta isab in programa ini, amu laung niya, programa para ha katan, di ba? Ini bukun sadja hat kita isab maglami-lami para laung niya, yaun ini di' ta harapun, no? Atawa di' ta isab ini kuwan in manga problema ta. Bukun, bukun, no? Subay ta yan sila alupun, no? Subay ta, siyempre, subay ta alupun, subay ta ini hi-solve in problema. Di' manjari, no? Hindi pwedeng hindi mu yan siya, kumbaga, iso-solve, no? Subay mu yan ma-solve in problema. Kasi nga, ini bang mu di' da yan dayawun, masi-masi ra. Ha? Yan pa rin siya. Di' da yan, bukun yan amun laung niya biya' siya asu, no? Hindi yan parang usok or parang bula na bigla lang mawawala. Subay kaw awn hinangun, di ba? Subay awn hinangun ta para in manga biyaan amu laung niya malawa'. Di ba? Kasi kapag hindi mu yan inayos, no? Di' mu yan siya hi-solve. Pagbalik, magbalik-balik da. Yan pa rin siya, no? Di' pa rin yan malawa'. So, manga kabarangay, hangkan na nga isab di ha program ta, no? Yaun, bukun kita expert, mataud kasi, awn manga nakapangasubu, no? Ini unu kunu' in natalus, no? Unu kunu' in position sin kami, no? Kaya ta manga kabarangay, aku hambuuk aku isab, maiyang ku hambuuk aku ha manga community ini amun laung ta developer, no? Di isab ha DXAS, no? Radyo Komunidad. Hangkan na minsan kita non-profit, no? Minsan kita non-commercial. Ini ha maniyu-tiyu isab na tutulung, no? Tutulungan iban tabang, nagdirihil in DXAS. So, pero yadtu isab, no, ha abut sin makaya ta, atawa makaya sin station, amun makatabang, no? So, siyempre, sa manga kabarangay din, no, yung bang hindi, alam natin, no, hindi talaga natin maso-solve lahat ng problema. Pero amun ha bawat problem, no, may mga solusyon yan. Oo. You know, pero yung solusyon, minsan pwedeng biglaan, pwedeng hinay-hinay lang. Hangkan na manga kabarangay isab, ikaw biya' yaun na nagdurungug katu'taniyu, no? Laung nga, ini amin in patumtum isab kāku' kaina mahinaat pa, no, pagbati' ku. In unu-unu katan, maglabay. Lumabay yan, no? Ikaw biya' yaun na kaingatan mu, atawa kiyakananaman mu mismo, di ba? Ikaw, tayo, hindi mo kailangang ipaalam sa iba. Pero amun in realidad na biya' yaun, ha parasahan, kiyakananaman mu biya' yaun, kabarangay. Ha? Ini sobra atawa kulang? Duwa sadja, no? Duwa lang yan. Sobra ka atawa kulang. Di ba? Labi-labihan atawa saktu-saktu lang. Kasi mayta', duun ha duwa yan, na ini bang sobra ka atawa kulang, ini ikaw in nakakaingat, kita in nakakaingat. Kasi minsan, bang sobra, biya' ba pagkaun, no? Hibutang ta pagkaun. Ha? Ha manga nagdurungug katu'taniyu, pila baha' dii na mas mataud. Oo, mataud in hipagkabugit mu pagkaun, dayng sin amun makaun mu. Okay, balik ku, no, di' mu kailangan sagutin, pero yung reflection lang ba, no, yung realidad or yung reality. Di ba? Mas marami minsan yung natatapon, nasasayang, no, kaysa sa nakakain. Ha? Amun manga makaun ta. Kasi mayta', awn waktu, awn time kabarangay na subay sana, no? Amu laung ta ini bang manjari atawa bang pwede sana na yaun hi-share, no? Atawa hibahagi mu, atawa hirihil mu isab pa kaibanan. Ha? Bang sadja, no? Kung pwede sana, amun hidihil mu isab pa kaibanan. Ha? Sa instead, awn time atawa awn waktu, in magkahinang ta, unu, hitaw na lang, no? Hitaw, kasi sila talaman, no, amun, hi-stack mu na lang duun, tapukun mu na sadja, sampay mahalu', sampay magkangi'. Ha? Kasi nga, mayta' kabarangay, no, amun ha adlaw pa adlaw, awn, bang kaw tuud maingat da. Ha? Bang kaw isab maingat da. Ini amun magbalanja', di ba? Amu, simple ra man isab, no? Simple, bunnal niya simple. Awn kita manga kabayaan sa makatagad yan, di ba? May mga gusto tayo na hindi kasama sa budget, gusto natin pero nakakapaghintay. At nagpapatuloy pa rin naman ang buhay kahit na ngayon hindi mo pa siya makuha. Di ba? Amun di ta pa makawa' bihaun, ini ha susungun, di ba? Pagdating ng panahon, laung pa sin kalangan, no? Pagdating ng panahon, ay pwede na. Pero ngayon, amu laung ta, maghintay muna, no? Papatagarun mu muna. Oo, di ba? Patagarun mu siya muna kasi mayta' yaun, di pa pwede, no? Di pa, hindi dapat minamadali. Oo, di mu kailangang magmadali para sadja isab, ha, amu laung niya makawa' ta magtuy, di ba? Ayaw muna, no? Kuwan lang, hinay-hinay, dahan-dahan, no? Unahun ta muna in manga kalagihan. Oo, no? Amun manga kagunahan, manga kalagihan. Kasi mayta' kabarangay, yaun, sakto, no? Sakto yan. In manga piyagdihil katu', no? Atawa in dirihil katu' adlaw pa adlaw. Sakto. Amu sadja isab, in kaibanan, bini, in kaibanan, pila baha' katu'taniyu, no? Ilan kaya sa atin dito na before, no? Dati lang, no? Na humihingi or may hinihingi tayo, no? Kumbaga, siguro na nananalangin, no? Awn kaibanan nanginginduwaa, amun laung niya sana, ha? Sana isab karihilan aku, di ba? Makausaha aku, bat makatabang. Di ba? Biya' man yan. Yan man in normal, no, na kabayaan ta. Labi na isab kabarangay, no, ha adlaw-adlaw, kakitaan ta in hunit sigpit sin kahalan, di ba? Oo, amun bang kaw yadtu na ha posisyon. No, bang kaw ha posisyon na. Duun na yan. Amu laung niya, bang way pa, kaya tamu, sibu'-sibu' ba, no? Bang wayruun pa mataud in amun kabayaan, no? Mataud in manga plano, di ba? Marami, marami, no? Daghan kaayu gusto, no? Bimanada kita cosa quiere hace, sin way pa el, abla kita, no way pa el budget, no way pa el sen, no? Pero si Talia, pag nandyan na yan, no, bang yan na, awn time, kalupahan mu na in plano. Kasi mayta', ha? In plano yadtu, duwa ra man yadtu siya, bang bukun kagunahan, kabayaan. Oo. So, siguru, in plano, mayta' way mu, way pa nahinang, no? Bakit hindi pa nagawa or bakit hindi pa sinunod yung planong iyon? Kasi, bukun siya kagunahan. Kabayaan lang, di ba? Oo. Yan in realidad, no? Na, kasi kapag kailangan, no, bang kagunahan tuud, siyempre, pagkuanan mu tuud yan, no? Pag-iisipan mu talaga, no? Planuhun mu tuud marayaw kasi nga, kagunahan. Pero bang yan kabayaan sadja, makatagad yan. So, didtu mu kakitaan kabarangay, na minsan kita, no, awn aku hambuuk bagay na ini early. Oo, early pa laung niya kaku', kasi mabaya' na tuud sila magpatindug bay. So, siyempre, nangayu' tabang, no? Bang biyadiin, unu in biya' manga hinangun, no? Biyadiin ba? Pag-ubus, siyempre, wayruun siya biya' manga way kasuukan, way ini way dimatung tabang. So, bihaun, nagtali siya, no? Nagtali siya bang biyadiin. Ha? So, kakitaan mu kabarangay, minsan ikaw, minsan kita bihaun, bang kita tuud mabaya', ha? Bang kita isab mabaya' tuud na ini dumayaw in parasahan ta, awn kita subay hinangun. Hawnu kita, awn kita subay hinangun. Ha? Kabalik-balikan ku minsan, yadtu nga, no, awn interview ha hambuuk businessman. Laung pa, Bang kaw baha' laung niya kalawaan, bang malawa' baha' kaymu in hinang mu biya' yaun. Ha? Ini makakuan kaw balik, amu laung niya makatipun ba kaw balik, atawa makausaha ba kaw balik? Laung niya, oo. Ha? Ubus siya, ubus siya, mayta'? Pasal sin kaingatan ku na. Oh, kaingatan ku na bang unu in hinangun, di ba? Alam ku na kung anu in gagawin. So, manga kabarangay, sa' ba, yaun, iyan in hambuuk ha manga kuwan ta, no, patumtum isab kātu'niyu ha adlaw ini na mahalga', no? Siyempre, importante na in kabuhi' ta. Oh, sa' tumtumun ta da isab na ha adlaw ini, ha adlaw ini, ha? Oo, yaun, in laung niya maawn in kalalamihan ha pangatayan. Bukun yadtu para sambat nila amun biya' tapukun mu in kasusahan. Bukun. Ha? Biyutang, dihilan kita isab ini, kumbaga, pakiramdam or yung feeling na maging masaya. Biyutang yan, kabarangay, pasal sin, ha? Subay ta usalun. Oo, subay ta usalun, no? Unu-unu in dihil kātu', subay ta usalun. Pasal mayta', amu yan, awn yan function niya. Ha? Kumbaga, may purpose, no? Mayta' yan kita dihilan. Di ba? Hangkan na normal in magsusa kita. Pasal mayta', ha, magsusa kita yadtu. Kaya tamu, bihaun ku ra kiyahatihan isab, no, ha manga nagdurungug. Di ba? Ha time bang aku makananam susa, amu yadtu isab in time biya' makahali aku. Uy, biya' diin yadtu, di ba? Siyempre, bang kaw nasususa, ha? Ini, di' mu siya basta-basta kaubatan sin unu-unu yan. So, subay mu pahalihun, pahalihun mu in pikilan mu, pahalihun mu in baran mu. Kasi mayta', bang laung niya, biya' diin ba utu' mu bin makahali? Oo, mataud. Sa' kaya tamu, kabarangay, yari isab ba pa manga nagdurungug, no, hambuuk ha manga observation ku, labi na biya' yaun, grabe in epekto sin internet ha tau. Ha? Amun biya' ba awn kulang bang wayruun signal. Inday ku isab ba, siguru, bang awn pa, ini, abutan pa kita sa' awn pa manga, kasi mayta' misan ha manga kapupuan biya' yaun, di ba? Awn na internet. Awn na data. Awn na signal. Tagna' yadtu laung, amu, tagna' pagkarungugan ta, no, subay pa na dumag laung niya, sumakat pa laung niya pa niyug, atawa, di ba, kailangan pang umakyat ng puno para magka-signal. Biya' yaun, di ba, biya', inday ku isab duun ha Limpapa, no? Ha Limpapa atawa pero ha Labuan, kaingatan ku awn na signal. Pero ha Limpapa, no, shout out, hello, no, ha manga nagdurungug kātu'niyu duun ha Limpapa. ¿Qué tal el signal, no? Kamusta in manga signal duun isab? Hawnu pa ba in manga medyo mahina in signal duun ha West Coast? Di ha East Coast, awn da isab ba? Biya' kaingatan ku di ha manga Cacao. O, ¿qué tal in manga signal, no? Kamusta in signal dyan ha Cacao? Kasi tagna', bang kami magkaun pa ini parte sin manga kabaluay, o, biya' medyo mahina in data. Pero biya' yaun, inday ku isab, di' aku sure, no? So, kamusta? Kamusta, kamusta, no? Alright, so, ¿qué tal el manga kabarangay di atun ali, no? Oo, unu na in manga update ta yan? Siyempre, manga kabarangay, ini continuehun ta isab in topic ta kahapun, no? Amu yadtu nga in topic ta, yaun, ha waktu, no? Awn waktu para pahambuuk-pahambuuk, pakaniya-pakaniya yan. Oo. No, kasi ini, oo, awn yan time, no, para ha katan. Kaya tamu, kabarangay, ini amun, yan in realidad. Di ba? Oo, awn siya. Kumbaga parang, bukun sa expiration date. Sa' awn siya deadline. Oo, awn deadline, no? In unu-unu katan, awn deadline niya. So, nakadepende. Misan ikaw, no? Misan in di' paghatihi, no? Siguro in manga misunderstanding, no? In manga tampuhan, awn yan deadline niya. Oo, awn due date. Oo. Kasi mayta', di' pwede na biyaan na lang. Oo, ganyan na lang palagi, no? Subay kita isab magkuan. Subay awn laung niya improvement. No? So, biya' tuud nga, kabarangay, kahapun nga, no, pag-istoryahan ta isab in hunit sigpit. Bunnal, no, in hunit sigpit sin kabuhi' yan na yan. Oo. Sa' awn waktu para ha katan. Bukun naman, di ba? Pila na isab katu'taniyu, no, makabayta' atawa, awn manga waktu, di ba? Awn manga waktu tagna', makusug kita. Ha? Awn manga ini paghinangun, di ba? Atawa hihinang sin manga sila bihaun na tagna', kita in naghihinang. Sa' bihaun di' na. Sila na yan. Ha? Biya' da ba sin kuwan, no? Tagna' yadtu kita in tabangun, bihaun kita na in timatabang. Nga, manga nagdurungug, di ba? Dati tayo yung tinutulungan, ngayon tayo naman ang tumutulong, no? And kaingatan mu, doon gumuwa' atawa doon isab kasulayan. Diyan nasusubukan yung ating, kung ano ba yung ating natutunan, no? Unu in kiyahatihan atawa unu in biya' manga napusu' ta, no? Ano yung mga natutunan natin? Kasi nga, mayta' kabarangay, ha, yaun, kagunahan yadtu. Di ba? Kagunahan yadtu amu laung niya kalabayan ta. Para, ha? Para isab, no? Kumbaga, hindi palaging receive ng receive, no? Hindi palaging tanggap ka ng tanggap. Minsan, kailangan mo ding magbigay, no? Kailangan mo ding magbigay. Ha? Oo. Hangkan na nga, ito mga pangasubu ku nga kaina kaymu, no? Kaniyu kabarangay. Ha manga awn kamu, atawa awn kaw biya' yaun, pila in magkausal mu, atawa pila in makaun mu, iban pila in manga hipagkabukit. Di ba? Ilan yung mga nakakain, no? Ilan yung mga nagagamit compared sa ilan yung natatapon. Di ba? In bunnal niya, mas mataud sa yan in manga nasasayang, no? Mas marami yung, minsan, ha, minsan lang isab, no? Mas marami yung nasasayang kesa sa nakakain, di ba? O, kasi nga mayta', amu yan in time, no? Amu yan in reality na bang dumatung na in time na labi-labihan, minsan, di' ta mabaya' hi kuwan ba? Kumbaga, hi-share. Oo. Atawa hibahagi' ha kaibanan. Kaya mu kabarangay, yadtu nga, no? Awn time, ini amun magtipun, di ba? Tipunun mu. Kaya mu magtipun, bukun lang man sabihan, laung niya sin sadja, no? Magtipun, di ba? Kaya mu, subay kita, ha, subay kita kumawa', no? Atawa magtipun sin pangandul. Bang mataud na in tau mangandul kaymu, di ba? Way problema. Di' na kaw mamroblema bang kan siyu sumuuk. Kasi mayta', hambuuk kaw tau kapangandulan. Ha? Di ba? Bang kita di' kapangandulan, problema. Kasi way tau kasuukan. Di ba? Yan yung ini, awn aku kiyasaksian. Ini hambuuk siya, marayaw siya bata', no? Marayaw siya anak. Ini, sa' amu sadja, yaun, awn time, maraba siya sin manga barkada, no? Nadadala siya ng mga kaibigan. So, minsan, yung kanyang pag-uugali, no? Na makuan ba? Marara siya sin manga bagay niya. So, punta in kuan, in story, no? Ini, biya' yadtu in kuan niya, no? Biya' yadtu in sitwasyon niya. So, biya' yadtu kabarangay, ini, mabaya' siya kuan. Mabaya' siya sin ini dihilan siya hinang. Oo, mabaya' siya, ha, tumabang. So, pama, awn kasi tinda, no? May tindahan kasi sila. So, gusto niyang makatulong sa kanilang business. Amu sadja, ini in problema, ha, yaun ha business nila, mataud na ini experience atawa mataud na, kuwan sila talaman, no? Yung bang mataud na sila sitwasyon atawa kiyalabayan na di' siya kuwan. Bukun ba marayaw in kajaga niya, no? Oo, bukun ba biya' yadtu, no? So, ini nakuan. na-discourage kaniya, no? Na-discourage in kuwan niya, in pamilya. So, bihaun, minsan pa unu in baytaun niya, minsan pa unu in kabayaan niya hinangun, minsan bunnal, no? Minsan siya seryoso, ini di' da. Nga? Di' da siya kahagarun. Di' da siya Di' da siya pangandulan. Kasi mayta', yaun, mataud na, no? Mataud na in biya' manga limabay na time na kagunahan niya, no? Amun, di ba, hangkan na ini in pangandul, subay mu da sabihan, kumbaga, ha, tipunun. No? Subay mu tipunun. So, biya' diin yadtu lumugay, ha? Subay mu parayawun, di ba? Parayawun in kaipat, parayawun in katapuk, katau, no? Kasi mayta', bang mu di' yadtu, ha? Bang di' mu hinangun in biya' yadtu, pasaran mu sadja, tantu magkangi' siya. No, tantu ini malawa' da, no, masasayang din. So, awn time kabarangay, no, ini magtipun. Di ba? Magtipun. Oo. Kaya tamu minsan in ha pamilya. Ha? Way man, di ba? Wala' man problema na maawn, dumatung in adlaw makapagbutas-butas. Sa' yaun, minsan naglalayu', masuuk da. Ya, may ganun, no? So far yet so close. Oo, kahit nagkakalayo, malapit pa rin. Oo, awn kasi dugaing, ha, minsan nagdaraig, malayu'. Ha? Minsan nagdaraig da sa' malayu'. Mayta' biya' yadtu, no? Kasi, ha, ini amun sin time napupun, amun natitipun pa, naglalayu' na. Malayu' na in pangatayan sin hambuuk pa hambuuk, pakaniya-pakaniya. Hangkan na, ini, kasi nagiging normal yung normal. Oo, kaya tama tu, ini bang unu in kabiyaksahan ni, di ba? Bukun na ba'gu, kaya ba na, bukun na ba'gu. Oo. Bang kaw daran laung niya malayu' ha pamilya, no? Ini malayu', malayu' na kaw tuud. Minsan pa unu ini in hinangun, no? Atawa unu in laung ta kabayaan mu para ha pamilya mu, di ba? Malayu' pa rin. Kasi mayta', biyaksa na sila sin malayu' kaw. Ha? Sa' yari isab kabarangay, no, laung pa nga di, amu ini in pinakamahunit. In unu. Ubus na in pagtipun, na biya' yaun kanatun. Ha? Mahunit yan. No? Kasi mayta', awn dugaing di, yadtu nga. Ha? Dihilan, no, nagtipun, dihilan kita, labi-labihan, biya' yaun, hiparihil, hipahabahagi'. Ha? Pakaibanan. Sa' unu in hihinang ta, no? Minsan, no? Amu, dumaawa. Ha? Daawa amun, ya, medyo kahunitan, ha? Di' mahinang, no? So, hangkan na awn tuud time, no? Awn waktu. Minsan nga, yadtu nga in laung ta, no? Ini in sitwasyon, no, sin kita biya' yaun, di ba? Mahunit. Mahunit, no? Hangkan na kabarangay, subay, laung niya, ha, subay ta taliun magbalik. Oo, bang para hawnu ba, atawa unu ba, unu in natipun, iban unu in subay mu na, atawa subay ta na ini butanan, atawa subay ta na binan. O, atawa hibin. O, awn ini manjari ta tipunun, awn da isab subay ta na laung niya butanan. Pasal sin mayta', di' ta na mausal atawa di' ta na kagunahan. Sa' di' sadja kita mabaya', ini amun malawa'. Sa' subay mu na siya ini butanan. Manga kabarangay, oo. Amu yadtu isab, in manga pila ha manga sulat-sulat dayn kan bagay, no? Katu'taniyu hipasampay isab, dii ha Radyo sin Kawman piyalabay. Magbalik in program pag'ubus sin pila kalangan. Standby! DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. nasyunal, may pagkabillahi. Pati pinikilan sampay tunga' mahangin. Hati nila sa aku maglabi-labi. Waktu ka waktu tambanan mu aku. nakasaksak itong TV natin. Sira na kasi itong electrical cable niya eh. Kapag sinusubukan kong idikit sa saksakan, nag-i-spark. Nako, wag mo na munang isaksak, baka mapano ka pa. Wag na rin muna natin itong gamitin sa ngayon. Dadalhin ko na lang ito sa repair shop para maipaayos o mapalitan na. Mabuti pa nga, mahirap na at baka maging dahilan pa yan ng sunog eh. Iba na yung nakakasiguro tayo. Tama ka, Han. Buti pa ay i-check na rin natin ang electrical wiring ng iba pa nating mga gamit. Tiyakin nating lahat ng appliances natin ay maayos ang connection at kable. Oo, sige, Han. I-check na natin ngayon para makasiguro tayong magiging ligtas ang ating pamilya. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. Magandang balita para sa mga retirement pensioners. Maaari nang mag-apply ng SSS Pension Loan anytime, anywhere dahil online na. Up to 200,000 pesos ang pwedeng mahiram na siguradong safe, legit at no hidden charges. Covered din ito ng credit life insurance, so no need to worry dahil sigurado ang benepisyo para sa mga maiiwan. Kaya't kapag may short-term financial needs, mag-apply na ng SSS Pension Loan. Para sa buong detalye, bisitahin ang www.sss.gov.ph o ang SSS social media account. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag hangpu' tag-isa na iban 27 minit, hamay natu' ini isab, ha, yan, no? Siyempre, shout out pa manga kabarangay ta ini, oo, kamusta? Kaya tamu isab, bagay, kabarangay, ini, awn aku hambuuk isab na-observe, no? O, di ba? Bang ini, mahunit mu tuud, atawa di' talaga, no? Di' tuud manjari, biglaun mu. Hambuuk tau, sawpama, no, bakas dayng ha hospital, ubus, nakauwi' na. Kasi, di ba, duwa ra man yan isab, no? Makaguwa' kita ha hospital, bang kita kaulian, iban bang kita tuud amun, na, siyempre, di' na kaya bayaran. Ha, yan da yan. Yan in duwa. No? Di' kaya bayaran, iban sin amun kaulian. Oo, atawa siguru di', last na tuud isab in di' kita kaulian. Pero, di ba, ini, minsan siya nakauwi' na, minsan siya kaulian na, di' siya manjari bigla. No, di' na manjari biglaun in baran niya, amun hinangun atawa huminang sin manga amun pagtawagun niya, pagyanun ta activities na biya' sin amun way siya nasakit, di' pwede, no? Di' na pwede tu biglaun. No, dapat hinay-hinay lang, no? Agak-agakun lang, agak-agak lang para di' magkaproblema magbalik, no? So, biya' yadtu da isab ba in amun, bang ta kita-kitaun, kabarangay, no? Amu ini, ha, kasi na-observe ku ba, awn manga, sawpama ba, manga nagdagang-dagang, bigla mu hi-transfer. Oo. Pa dugaing puwesto atawa dugaing lugar, no? Medyo biya' kahunitan in tau na kaya ta madtu ini madtu, di ba? Kasi awn na sila manga kiyabiyaksahan. Ha? Amu yan da isab, kabarangay, no? Sa', ya, awn sa aku na-observe, bang kita makapadugaing lugar, di ba? Bang kita makapadugaing lugar, no? Ini, bang unu in kiyabiyaksahan didtu? Ini, di ba? Singuran ta. Oo. Atawa, amu yadtu isab in agarun ta. Kasi nga, mayta', amu yadtu in kuwan, no? Amu yadtu in biya', kumbaga, normal. Oo, di ba? Sa' kita mu bagay, atawa kabarangay isab ba, yaun, in waktu ta. Oo. Ha? Amu laung niya ha waktu pagsulay, di ba? Sa time ng nahihirapan o pagsubuk laung ta. Ha? Amu, duun kita hihinduan. Kita' mu ha training, no? Yaun, kahapun kita' ku in manga ba'gu deployed, no? Manga kapulisan ta. Oo. Ini, kita' mu kabarangay, no? Pa manga nagdurungug. Siguru bihaun ku ra isab maiyan atawa mabayta' kaniyu, no? Ini last pila-pila tahun na. Oo, nag-apply aku, kuwan, men in uniform. Oo, sa' miyuna in pangtungud ku. Pag-ubus, nakapas siya, no, bihaun, kuwan na. Air Force na siya, no, Air Force. Sa' kita' mu ha story niya, ini, kananaman mu in hunit, di ba? Kananaman mu in bug-at sin manga amun training, ha? Atawa in biya' manga ini piyagkalabayan niya. Bang mu dungug-dungugun biya' sobra in hunit. Sa' kakitaan mu ha bayhu' niya, in amun kiyahatihan niya, unu in maksud sin training yadtu. Oo, unu, amu laung niya sambat pa, ini pasal sin, di ba, di' mu manjari dahun laung niya in mindset, ha? Atawa in, biya' diin kaw laung niya magtali, biya' diin kaw magpikil tagna'. Di' mu manjari dahun mari pa, sawpama, ha? Bang kaw ini tagna' sibilyan. Biya' ba sin ikaw, no, siguru nagdurungug bihaun. Ha? Bang tagna' way pa kaw hinang, kaya mu magjaga. No, kaya mu di' matug. No? Kaya mu laung niya tumambay sin pagkalugay-lugay, ha? Minsan kulang na in hali, kaya mu yadtu. Ha? Sa' bang kaw taga hinang na, di' mu na pwede, di' mu na manjari dahun in lifestyle mu atawa in style mu tagna', mari pa ba'gu, amun bang hisiyu kaw atawa unu na in, sawpama bang kaw naghihinang na, di' mu pwede dahun, ha, in amun kiyabiyaksahan mu. Kasi mayta' kahunitan, di ba? Mahihirapan tayo, no? Kasi nga, yaun, siyempre, ha? Kulang kaw ha tug, maghinang, mahunit, di ba? Mahunit. So, bihaun, in mag-happen, ha? Amun, bang unu in bakas amu laung ta, kiyabiyaksahan, kagunahan mu yadtu hibin para di' ikaw isab ha bang ba'gu amun hawnu kaw. So, amu in kita' ku kabarangay isab ha kabuhi' ta, no, amun, yari nga, in pangasubu, bang awn baha' laung niya, hambuuk sadja, ha? Bang awn baha' hambuuk ini amun, subay mu na hundungan. Oo. Di ba? Bang kita nasakit, ubus kiyaulian, awn manga ini sambat pa, bawal. No? Amun sukang. Di ba? Baytaan kita, baytaan na kaw sin doktor. Ini in di' pwede. Ini in bawal kaymu. Sawpama unu yadtu, di ba? Depende unu in kuwan mu. So, di' na kaw manjari laung niya, ha? Magpasobra sin, sawpama biya' ini atawa biya' yan. Oh, so, maytu na in di' na pwede kaymu, no? Atawa bawal na kaymu. So, agarun mu ba? Hinangun mu ba? Atawa di'? Kasi bang laung niya di' mu ini hinangun, atawa di' mu ini agarun, na magbalik-balik da, no? Magbalik-balik da kita laung niya magpa-check up. Atawa, di ba? Pero ikaw, no, kita, ikaw bihaun kabarangay isab ha manga nagdurungug, no, na nakalabay atawa nakasulay sin nasakit, di ba? Awn yan manga kuwan ta, ha? Manga piyag-improve. Oo, na tagna' yadtu, biya' way ra. No? Pero biya' yaun kasi nga, awn na, Ha, awn na manga sukang, di ba? Bawal. Awn time, no? Awn time para ha katan. Di ba? Bang bata' pa, ini makusug pa, ha? Oo. Sa' kabarangay laung niya di bang awn hambuuk, ha? Kagunahan mu, hibin, atawa butanan. Unu yadtu? Bang isab awn hambuuk, subay mu laung niya tagnaan, unu in isab yadtu? Ha, bang tagna' yadtu kabarangay, no, makusug kita ini, ha, magtau sakit atay, baka subay ta na yan isab, ha, gantian. Subay ta na isab yan laung niya butanan, no? Bang bakas tagna' yadtu isab, magastu kita. Bang isab tagna' yadtu ini biya' way kita, ha? Subay mari kita magtagna' na magtipun. Ha? Bang isab kabarangay, ha, kabarangay yari isab para katu'taniyu katan, no? Bang maray amun sobra. Oo. Ha? Awn isab manga hihinang ta, atawa awn manga ini, oh, hihinang, no? Amun dusa. So, kaingatan, ikaw iban sin ikaw, iban sin aku isab makaingat. Unu-unu in manga piyanglangan. Ha? Kaingatan mu kabarangay, unu-unu in hikamula pa baran mu. Unu-unu isab in hikamula. Iban kaingatan mu, ini, in unu-unu hinang marayaw. Ha? Di' siya hikasipug. Di' siya hikaluman. Ha? Sa' bang in hinang mu isab. Laung niya utub bin, na awn, mayta' awn dugaing tau, biya' way nasipug nila atawa way naluman nila. In bunnal niya awn yan. Amu sadja, ha? In amun, mayta' laung niya awn tau, himinang ini sin mangi' atawa biya' ini, biya' yan. Ha, sa' biya' way naluman nila. Awn yan. Awn yan. Kaagad kaw. Ha, ini amu sadja, siyempre, bukun kaymu. Bukun siya kaymu maluman. Ha? Awn yan manga tau na pagpiun nila, bang hisiyu in kalumanan nila. Ha? Di ba? Ikaw, di' man kaw maluman kaku' kasi di' mu aku kakilahan. Oo, di ba? Sa' bang aku, ikaw kakitaan ku isab, aku maluman aku kaymu. Di ba? Iban niya nga kabarangay, ha, yaun, ha, di ba? Bang awn isab way paghatihi. Bang awn isab manga yaun, laung ta piyagsaggaan atawa piyagpangdadaan, no, sin kita ha pamilya. Baka waktu na rin isab laung niya amun dayawun, parayawun isab kabarangay iban, in mahalga' laung niya di, yaun, in waktu bihaun kabarangay. Ha, amun unu man in hiyuhuwat-huwat ta, unu isab in biya' iyaangan-angan ta, unu in kabayaan ta. Maray isab hati ku, no, bukun ini in unu awn biya' yaun, bukun in biya' iyaangan-angan ta, bukun in biya' kabayaan ta. Sa' laung pa nga di, in unu-unu katan, awn maksud niya. Ha? Awn maksud niya, biya' da isab sin pag-training. Ha? Bang kita mabaya' sumud ini, misan sa yan, unu-unu hinang, magmastal kita, magpulis kita, mag-opisina kita, ha? Amun bang kaw magtagna' pa, halo, siguru, ha training, pila, di ba? 6 months, atawa 7 months. Di aku, misan ha, kaya tamu kabarangay, ha manga nagdurungug, ha, siguru amun manga nagpaplano, naglalawag hinang, hawnu-hawnu kamu, no? Ini unu hinang yan. Awn siya pagtawagun amun 6 months training. Ha 6 months training yadtu kabarangay, ha? Unu in hiyuhuwat-huwat mu atawa in kabayaan mu hinangun, di' pa yadtu maagad, atawa di' pa yadtu ini manjari, atawa di' mu pa manjari hinangun. Sawpama mag-absent, di' pa kaw manjari mag-absent. Oo, bang kaw nagte-training pa, di' pa kaw manjari mag-absent. Kaya tamu kabarangay, amu yan da isab in biya' aku para kāku' in bunnal niya, no? Amun ha kabuhi' ta, awn time. Siguru hawnu kita bihaun, ini siguru kulang, labi-labihan, no? Tahay, basa', unu ka, mapasu', mahaggut, in parasahan ta, in kabuhi' ta bihaun. Arakala' kita, kitaun ta isab, lawagun ta, unu baha' in maksud, atawa unu baha' in mabaya' hiparatung. Kabarangay isab yaun, haggut pasu' limabay. Kiyalabayan da isab sin aku, no, sin kitaniyu. Didtu isab ha time sin mapasu', ha? Amu laung niya, ha pasal sin sobra pasu', di ba? Sa sobrang, minsan kasi ganun, sa sobrang init ng sitwasyon, dahil sa hindi natin kaya or hindi mo makayanan, hahanap at hahanap ka ng paraan para makaramdam ng lamig, di ba? Or makahanap ng, di ba, masisilungan. Ha time isab sin mapasu' atawa maulan atawa mahaggut, ha? Maglawag, sobra pasal sin sobra sa haggut, maglawag da kita isab sin unu. Ha? Maglawag da isab kita sin amun laung niya paraan para ini amun, di ba, di' isab kita sobra, di' kita isab mahinang ice batu, ha? Ha sobra haggut. Ini, in hati niya, no, amun, hawnu kita bihaun, arakala' awn sadja isab piyapakita' atawa hihindu' katu'. Na, amun, kagunahan ta siya, no? Kagunahan ta siya ha saun, kagunahan ta siya pa, di ba, yung bang kailangan matutunan, no? Para, amu yadtu in hihindu'. Biya' ba sin ha training, no? Kabalik-balikan ku isab sin training. Laung pa kāku' sin pangtungud ku laung niya, kagunahan mu, ha training laung niya, kagunahan mu laung niya gantian na in pikilan mu. Na bukun na kaw laung niya sibilyan. Hati niya, hambuuk na kaw laung niya, biya' yadtu, no? Men in uniform. Naghihinang na kaw laung niya. So, biya' yaun, bukun na kaw in pikilan mu, in pangaddatan mu laung niya, bukun na biya' sin tagna' amun bang kaw biya' sibilyan pa. So, kabarangay biya' yadtu da isab. Ha? Ini, bunnal niya, mataud kita kabayaan. Bang sadja maagad in kabayaan ta bukun sa ini biya' ini. Di ba? Oo. Kung gusto lang talaga natin, no, yung masunod, hindi pang ganito. Hindi manansina el di aton sitwasyon. Kita lang ha, kita lang. Sa', kita' mu isab, in unu-unu katan, ayaw pa ka isab in kahalan, no, yung sitwasyon natin. Pero misan in unu-unu yan, hambuuk da, in bunnal niya, no, kapangandulan ta in Tuhan. Pasal mayta', dayn kaniya katan. Dayn kaniya katan. Kaina mahinaat kabarangay, no, bagay hambuuk isab ha manga ini bigla' piyatumtum kāku', ha? Na in kita, in ikaw laung niya, utu' mu bin, ha? Himapit sadja. Himapit sadja. So, bang kaw laung niya himapit sadja, ayaw mu kalupahi. Oo, ayaw ta kalupahan na in unu-unu katan. Tantu, ha? Butanan mu ra yan, no? Hikabin mu ra yan. Hikabin mu ra. Ha? Amu yan in realidad niya, no? Amu yan in bunnal niya. Hangkan na kabarangay bang unu isab. Oo, in awn kita biya' yaun, hambuuk. Ha? Ayaw ta sadja kalupahan in magsarang-sukul. Mahunit, masannyang, masigpit, magsarang-sukul kita. Pagsarang-sukulan ta, awn pa rin ini matup pagsarang-sukulan. Ha? Awn waktu para ha katan kabarangay, no? Awn waktu para ha katan. Ayaw ta isab kalupahan. Ini, in unu-unu, ha? Waktu, zaman na awn kita biya' yaun, awn maksud, iban awn isab yan laung ta, ha? Nagdara lutu', amun laung niya ingat, iban amun laung ta pangadjian, na subay ta pag-anaran, iban awn tuud waktu para katan kabarangay, no? Awn waktu makusug kita, awn waktu malamma. Awn isab waktu masannyang kita, awn waktu hipu' sin, ha? Amu laung niya pagsulay. Oo. Ang buhay ay weather-weather lang. Sa' kaya tamu kabarangay, hambuuk in di' magkapinda. Minsan pa in dagan sin kabuhi' ta, minsan pa in dagan sin kahalan, no? Magkapinda, Tuhan masi-masi ra. Ha? Amu yan isab in hambuuk ha manga ini malawa' In tau magkapinda. In bakas tagna' kapangandulan awn time, ini malawa' in kumpiyansa ta. Sa' minsan biya' yadtu, ini hambuuk in sigurado, hambuuk in 100% laung niya, wayruun pagbabago. Ha? Tuhan di' magkapinda. Minsan unu waktu, minsan unu jaman pa. Manga kabarangay, manga tuwan, manga dayang, no, magsukul isab ha manga sila, no, na nakalabay, nakahapit ha program, in manga yadtu isab patumtum sadja. Ha, bang awn isab biya' manga himumungan, kabtangan biya' manga limabi, no, mangayu' kami isab maap, in manga yadtu, nagpatumtum sadja kami. Aku yadtu mabin, yari sa in program ta, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi'. Tuhan, di' magpami'. Maawn in pagkasi, bang awn paghatihi. Kabarangay, maawn sadja isab in paghatihi, bang awn, laung niya, waktu sin amun pag-story-story biya' sin programa ta ini. Kamaya' daran, ayad-ayad simbaran. Aku yadtu mubin. Anak taymanghud pangtungud. Iban sin kabarangay ta isab, co-pilot ta kay Kuya Pons, iban sin chief tech ta kay Kuya Meng. Kami isab dii ha Team DXAS. Magsukul. Duwaa ku isab manga kabarangay, no, pahambuk-pahambuk pa pamilya. Unu-unu man isab in biya' manga pagsulay, unu-unu in biya' manga situation ta biya' yaun. Tuhan, bayng ulungun, bayng kasihun. Di' kita pasaran, na, di' niya kita isab amun hibin ha kasigpitan. No? Siya in nagdihil sin kabuhi' katu', siya da isab in magdihil sin manga kakukunahan ta. Manga kabarangay, magsukul, kamaya' kamu daran, iri aku, isab yadtu mubin, ini mamaid, iban magsukul ha kasi iban lasa, ha suporta ha programa ta. Mura-murahan magsama-sama kita balik kunsum, same time, same station, 1116 DXAS, your community radio. Aku mamaid na, mahuli. Wassalam. Pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Sabalanta na sadja. In pagkasi-lasa hangkaraita. Misan kita nabutas, ayaw sadja lupaha. In manga liyabayan ta. Daran, misan kaw malayu' na. Ayaw mayan aku in dalupahan. Subay mu tumtumun in manga bakas janji ta. Pagkamatay mag-unum kita. Oh, dayang malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku ha maumaas mu, sabab inda miskin na aku. Dayang, misan kita nabutas na. Ayaw mayan aku lupahan. Kalupahan mu na kay manga kabastiyan kalabayan na. Sari na. Dumugan na in kalangan ini. In tanda' kasi, iban lasa. Dayang bunnal hati in bayta'. Tunang panagnaan ha atay di' malawag. Minsan puan tahunan, masi ha pangatayan. Kasi-lasa mahunit pa pasal. Dayang dumuga in kalangan. Dumuga in kalangan. Minsan in baran di' mu na kalagihan. Subay mu tumtumun in bakas ta liyabayan. Subay mu di' kalupahan. Oh, dayang malugay na. In baya' ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, mamisara I love you. Pasalan inda miskin na aku. Oh, dayang malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, ha maumaas mu. Sabab inda miskin na aku. Oh, dayang malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, ha maumaas mu. Sabab inda miskin na aku. Sabab inda miskin na aku. Sabab inda miskin na aku. makakuyag iban makasusa. Bukun sa dusa sin kita duwa in nakapagbutas da. Di' man dusa in kasi-lasa ku. Way ku na niyat sin mabiya' yadtu. Maas mu dayang kāku' maukaw, hangkan limayu' da kaw. Pagsabalan, bukun ta kaw suratan, aku ini miskin way gaus sin baran. Mayta' banga aku kaymu biyaya' sin wayruun hikapandil ku alta'. Luha' mata, mayta' mu ipagsarina. Way na mahinang kabayaan nila. Magsukul sadja ha paglasa mu sin manga waktu yadtu. Di' man dusa in kasi-lasa ku. Way ku na niyat sin mabiya' yadtu. Maas mu dayang kāku' maukaw, hangkan limayu' da kaw. Pagsabalan, bukun ta kaw suratan, aku ini miskin way gaus mahinang. Mayta' banga aku kaymu miyaya' sin wayruun hikapandil ku alta'. Pagsabalan, bukun ta kaw suratan, aku ini miskin way gaus sin baran. Mayta' banga aku kaymu miyaya' sin wayruun hikapandil ku alta'. Hikapandil ku alta'. Hikapandil ku. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin. Malisud usahay ang pagkamatikud sa matuud tang manga kaaway diha sa espirituhanun buluhaton, hangtun nga dili ta ipaambit ang balaang pulung sa Dios. Kini tungud kay bisan ang katawhang gihuna-huna tang maoy mupaluyu kanatu' diha sa buluhaton, sila pa mismu usahay ang babag sa pagtuman ta ni ana. Ug tungud sa kamatuurang dili lamang usa ang atong manga kaaway, gikinahanglan tang isul-ub ang tibuuk hinagiban sa Dios. Maingun man sa pagkuput sa espada sa Espiritu, diin wala' na lain pa gawas sa Balaang Kasulatan. Mao lamang kini butanga, manga kahigalaan ug manga kaigsuunan, ang bugtung hinagiban nga mamahimung makapildi sa atong kaaway. Busa gamitun ta kini aron magmadaugun kita batok sa dautang pamaagi sa yawa. Ang mensahe nga atong mapatalinghugan karon magahisgut sa lain pang klase sa manga ganghaan sa siyudad ug sa manga kahulugan niini. Aku nanghinaut nga naa kamu karon sa maayong panglawas, ug makapabilin nga mainiton diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Ginoong Dios ug atong Manluluwas nga si Jesucristo. Ang kinabuhi ta karon, way kasiguruhan kung ang ugma ang atong paghisgutan. Ngani, wala kita igong kasayuran sa mamahimung mahitabo kanatu sa sunod pang manga adlaw. Apan kung ang atong kinabuhi natago diha sa atong Dios nga buhi, wala kita angay kahadlukan o kabalak-an, kay diha kaniya walay peligro ug kanunay sigurado ang atong kinabuhi. Ug niining manga takna, ipadayon ta ang atong pagtuun niining libro ha gihapon sa Nehemias, ug aniya na kita sa katapusang bahin niining kapitulo 2. Ug karon gikan sa pagbuhat sa maayong pag-usisa ug gikan sa ebalwasyon sa buluhaton nga pagabuhaton pa, siya nagatawag og panagkatigum sa tanan, manga higala igsuon. Busa, aniya basahun ku ang bersikulo 17 ngadto sa 18 niining kapitulo 2 sa Nehemias gihapon nga matud pa, ug miingon aku kaniya, "Kamu nakatan-aw sa dautan nga kahimtang diin kita nanghisulud." Naunsa ang paggun-ub sa Jerusalem ug ang ganghaan niya na nga